Tej Monice ten słamał okulary tej Monice. Tej, no jak ona ma na imię? Ta Monika z Facebooka. Z Kasprowicz. Jak je przywalił, okulary się złamały. Ucieszył kobietę Krzyszówik. Mój brat. Ja tam jestem jego bratem starszym, młodszy. Ucieszył dziewczynę, okulary złamał. On się nie nadaje w związku. Ja też się nie nadaję. Choć ludzie. Ale psychicznie i osoby upośledzone, osoby znaczne i letkie nie nadają się na związek. Ślubu nie dostaną i psychiczne zaburzenie psychika, nawet osoba zdrowa psychika ma, nie może mieć związek, nie może się ożenić. Ale te, co są osoby uważane, nie mogą mieć związek. Ludzie mi gadają. A ja brat kobietę bije, to nie może być związku, Krzyszówik. Trzeba szanować kobietę. Jak uderzy, to nie będzie miał żadnej kobiety, no. Krzyszówik, no. Bo tak się wybije, uderzy, no. Mnie też z buta walił. Nie patrzy, bije ludzi. On ma taką. On ma agresję tak jak ja. Jak to pijany wypije, pijany też nie wypija, też jest agresywny. Żeby dziewczyny uważały na niego, jakby się o złości by uderzył dziewczynę. I znowu dziewczyna by nie spała do rana. Do rana, do wieczora, do północy, do rana. Jak się sobie rano, to dziewczyna nie będzie wyspana. To będzie na nią ryczeć, Krzyszówik. Czy chcą mieć chłopaka? Jak chłopak ryczy, że nie daje spać? Krzyszówik, mój brat. A ja się z tego się chcę śmiać, że Krzyszówik nie szanuje kobietów. Alkoholikiem jest. Ale nie wiem, czy dziewczyny chcą mieć alkoholików, jak alkoholik bije dziewczyny, kobiety i innych ludzi.